Diyos ako ana marswa, di kay kulbo, mauyos man daytoy biyag ko. Naindakan nga ayan, itibay ko ken ka, napudluawan ti duat wana, dungogin to agpatingga. Ito nga kansyon, ket pinutar ni ating Melody Santiago, inarrange ni Mr. Bobby Yakapin, produced by Mr. and Mrs. Romel and Lorna Viloria. Kinansyon meten to'y nomotibiyagyo Remelin Olaya. May bilang daytoy iti umadani na may release nga volume 4 album iti The Voice International. Tarik na ket di agba